Jaipong pen Kamsing Timung arong adak tovar keheno parpik ajok rat atum ningduk kachepaklang. Dengaon Cooperative LAMPS along sang kachojor kanghu rat athengno klanghon. Pining aningkan lang kadure ajok non anta sok ke-e longle ahavar dopik. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-iktha birta angton pen. Labangso atovar kedamtang ningkan 1997 aningkan salok chot pen aphi puthot kasalok ponji aphan thangnat asai kedeng pon kavedet ajok Kamsing Timung arong anatthu kedo rong throk arat atum ningduk kachepaklang. Non kikhibom asorkar mate ratchari asong atum ke kachingthur asorkar pusi chipubom. Lapen ke-ongdung ahithi ke rongsopi paman ponbomlo. Bonsitame ke-ongdung atok anu kedo ahavar arat aphan kelang kapangkre pon ajoksi pini arni Langhin constituency keparlo Kamsing Timung arong arat pen chelanglok Jaipong ahavar rong throk arat atum ke tovar kemesen kavedet ajok ningduk chepaklang pon nangkoklo. Kamsing Timung arong amekar Thanbang Barim Mensing Timung kaningje ateng ke alanglitum arong atovar lake kedamtang ningkan 1997 aningkan selam chot pen pini arni anta kaselam pon thuji aphan thangnat alam chethan ponpe pinlang. Sorkar mate ratchari asong atum ta election nangkele apor ahut ke lamthu lamdok pen lamchak nangchipi rinti ko bonta asai keklem puke thek pon longle. Laso angthek ke alanglitum arong ta isilo. Alangli kaningje pon thu ateng ke rong rup atok anu ajo kedo arat atum aphan ke kemesen atovar avedet pachok pu kamathasi pini arni anta kemesen atovar nangselam pi ponpedetlo ma pusi karju padopon. Tovar keheno parpik ajok beha bepar kachoklem, osomar atum school kedun kevang anparta hithi burva kedun kevang aphan penang an aningkan pen kesung chetong nangrintilo. Lasi bangso atovar puthot nangselam pi ponvektha puta rong throk arat atum pen KAAC asong japo atum aphan kachiningri padopon rinti. Nelitum arong non pining pen chesta kalilo. Kedamtang 1987 pen jitu atovar nangpi, laso atovar nangpi sitame nelitum along puta akimi si theklonglelang. Athema non puta alangtum la sna kuri atum, alangtum chinilo. Alangtum si lahai hui ta non nelitum aphan labangso kemeji aphan tovar kepamesenji aphan alangtum lahai snap nangkurilo. Lasi labangso Karbi Anglong team atum aphan nelitum chiningri alamthe laphelo. Si nangtum la keklem nangji akam do-an sitame nangtum nangklem ponpo pusi nelitum mathalo. Athema nelitum kedam kevang pen chenglok, pine keso ke-un-e kadokave haihui pen kechiponji aphan ta kadik jar kesiksak ason kedo-ulo. Lasi ansose nangtum aphan me koron thu pamenang, lasi nangtum jongsi labangso akam nangklem pilo pulo tangte nangtum ansose si nangtum nong nam jumi theklongpo. Lasi ne labangso atovar ke aphrang aphrang sitame vangbomlo, survey ke survey vangpo, survey chot, lasi akam klem kedet. Tangte hala election aphrang aphrang ta kene labangso akam klempo pupo, ne la election jitu campaign vang ahut abang ke kachechak ta kang pamepikpik sitame, kachechak kang pamepik pen sitame non anta lahai akam keklem theklonglelang. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Non COVID-19 avur kejumphut apor ahut sorkar ahin pen cooperative atum aphan pinkhat ponsi keduk kelak arat atum aphan panong ponsi akejoi pensi ron ponbomlo. Bonta Dengaon Cooperative LAMPS abangke keboidet arat aphan keronji kalisi athoi la thoi lasi kejor kanghu asai klem ponronglo. Lang-iktha labangso asang. Bangso asang lake hithi kulat along pen le kenam pon asang kali, Karbi Anglong Live kelang arat atum. Laso asang lake sorkar ahin pen keduk kelak arat atum aphan kapanong pon akejoi pen keron pon nangji asang lo don atum. Ahok bangso kedamtang penang apor pen Dengaon Cooperative LAMPS ahin pen rat aphan kapanongpi asang joijoi pen kachojor chonghu alamthe rat angno along an nangklang ham. Bangso alam keklang lake kedamtang Jakhong niphai nerkep arni KSA Howraghat Regional Committee ahin pen pherangke amei kangni ahutsi bangso alamthe pangdak pon. Pherangke amei along kaningje pon atengke sorkar ahin pen rat aphan akejoi pen sang ron nangji pu pinkhat det aphi ta Den arong a-LAMPS along abangke kachojor kanghum do-o khangjang. Lasi bangso a-LAMPS along hithi rui angbong tarlip vek nangji pusi pherangke amei along ningje pon. Jong sitame nelitum evidence do ke neplong cheklo, alanglitum chuke kedamtang 2 tarik July arni sitame alanglitum tempo pen kejor dam nelitum khangdun long cheklo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kipu damji abang ke lalo je, ate non kedobom asorkar labangso keduk kelak aphan COVID-19 aputhak ahut akejoi ke pen keron asang akejoi pen kipi nangji asang alanglitum nangthekdet pen pusitame Den arong a-LAMPS along abangke angtang kachojor mate kaprek kaprek kachojor kachopanglim do. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke immediately irui angbong alanglitum aphan action envek nangji. Athe neli action jongsi envek lo pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke project hilap. Nanglitum tovar kedambom a-tempo pen keponchot le kenepdun longchot kalisi Den arong Cooperative LAMPS along amat ta sang kenam pon agari kepasangkok along sang kethap bomsi thekdam longlo puta KSA ahin pen pherangke amei along ningje pon. COVID-19 apor lockdown apor labang lapu-an asang abag kolap nasi an mantum arjulo lasi. Halatum nangchethaklo tempo driver pen chenglo kenam pon abang atum nelitum labangso asang abangke Den arong LAMPS along pensi kepon pusi alangtum nangthan do. Labangso asang kopi ajoine si nanglitum lapu-an, lapu-an nangkalutum lapu nelitum arjulo alangtum kenam pu. Hala dak pen nelitum kenam pu klardak alam longlok pen nelitum direct nelitum labangso society ahem along damphelo lapen chairman pen chetong damlo. Hala dak chetong damdet pen sitame lason dak hala dak sitame tempo ihum pasangkok nelitum theklong. Hala dak sitame nelitum angno amat a-driver non la mane bag kep keponji lapuson sitame ladak atum thekdamlo. Lasi hithi rui angbong KAAC kachari kethe keding atum jasemet KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen bangso cooperative along tarlip pon nangji. Kali pulote nelitum KSA asong pen LAMPS athengno along amat ta sodak pen kachesong asai deng nangkokpo puta ningje ponthu. Chuningrilo, athema ilitum akhei mate ladak kedo arat keduk kelak dopik, lasi labangso asang arong ateng pen kipipe pu nelitum along evidence lo, lapen kejor kachonghu ta dopik, lasi nelitum pini labangso through media pen kachiningri abang ke lalo je, non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council Chief akehai CEM Tuliram sir aphan sitame nelitum chiningri lethotlo. Athe prapjin pen nanglitum labangso a-LAMPS along mesen kangsai pipe pulo tangte nelitum prapjin pen Karbi Lo Charli Asong pen sodak kachesong mate suluk sodak kachesong sitame nelitum labangso a-LAMPS athengno do nangkokji pusi nelitum pini labangso through media pen sitame nelitum klardak alam. Pherangke amei along KSA rapchunbang Mirjeng Teron, Assistant Finance Secretary Phangsong Teron, Dengaon Head Branch maiphu Kensing Killing, Ananda Terang atum chetonglo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Samelangso Block Cluster keparlo kedo-an school apharman Den Arong Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan asaihem along State Mission ahin pen akejoi pen kecharli alo athui ketok kacharliji aphan akitap lapen nursery kecharli a-osomar atum aphan plastic chair keron asai dengpon. Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan tihek pen RMSA Assam Kahilipara ahin pen 2020 lapen 21 aningkan abaha aphan pu panong ponsi Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arlo kedo-an lo kacharli school ahem apharman ason ason ahormu nangpalitanglo. Bangso ason lake nursery pen ingdeng nerkep an kecharli klimsomar atum aphan panong ponsi nangpale. Nangkepale ason lake mathematics kits, school books, uniform, desk bench, midday meal scheme, sports material nangpale. Bonta non nangkapale keprekjek ason angbong pen nursery kecharli klimsomar atum aphan kangneji adim mate mini plastic chair lapen table sitame nangpalelo. Pini Den Arong RMSA asai hem along accountant Suresh Timung lapen CRCC staff Komol Saikia atum pen chelang rapetsi Samelangso block cluster keparlo pon kadokave hum 168 school apharman akejoi pen evaluation books, practice books lapen nursery students atum aphan mini plastic chair, table kepipon asai dengpon. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Sarva Shiksha labangso Block Mission Coordinator labangso office asai hem si dolo. Pini abangke jasemet Samelangso blocks under pen Sarva Shiksha ahin pen free copy labangso distribution pini asai dengpon bomlo. Pini kaprek kaprek ladak teacher association atum pen chenglok lapen labangso distribution along kadokave ladak Samelangso block under kedo labangso school principal atum pen chenglok labangso akitap pini nangken aphansi vanglo pen labangso building arlo godown pen chenglok pen labangso staff atum kosonsi keklem pon ma, kosonsi ningkan ningkan alanglitum labangso sorkar pen kapithat pon ateng kosonsi alanglitum execute pon ma labangso aputhak ilitum arju pon la. ইয়াৰ দুটা অসমত ক'বা। হেৰি, এই চামলাংচ' ব্লক হয়। হয়। আজি মানে হেৰি, সৰ্বশিক্ষাৰ ফালৰ পৰা যিখিনি free evaluation copy আহিছে, হয়। সেইখিনি আমি বিলাই আছোঁ। মই CRCC হয়। হয়। আমাৰ মোৰ দায়িত্ব দিয়া আছে এইখিনি বিলাই, সেইখিনি হয়, বিলাই আছোঁ। তেতিয়াহ'লে আমি হেৰি, গোদামবিলাক চাব পাৰিম নে? পাৰিব, আহক। অ, ঠিক আছে। কেমেৰামেন। Kubai godown lo, ladak Sarva Shiksha ahin pen labangso kitap keron pon labangso godown lo. এই বহী বিলাই থকা হৈছে। অ। Lalo. ইয়াত বৰ্তমান কি কি বুকছ তৈয়াৰ হ'ব? বুকছ মানে আপোনাৰ যেনেকে বুকছ আগত বিলোৱা হ'ল, হয়। সেইখিনি এক্সামৰ ল'ৰা ছোৱালী যিখিনি লিখে, ইভালুৱেশ্যন কপি, হয়। সেইখিনি বিলাই থকা হৈছে। সেইটো বিলাই থকা হ'ল। এতিয়া বৰ্তমান কিমানখন স্কুল আহি পালে? এতিয়া একেলগে 27খন স্কুল বিলোৱা হ'ল, আমাৰ টোটেল 207খন স্কুল। তাৰে বাকীখিনি 3 দিন সময় দিয়া আছে। এনে কেইদিনীয়া কাৰ্যসূচী আছে এইটো? এইটো আপোনাৰ 3 দিন। Technology cluster, LP, LP school along. Pini kosonlo, bohi pini chair. Chair. Chair mane kopi chair bang? Lapu osomar kangni chair. Oh, plastic ma? Plastic chair. Plastic chair. Lake isi isi school along ko-an lo lake? Lake han student wise pensi mane base koripo. Oh, according to enrollment. Oh, jadi bang 20ta. Oh, nangli, oh. Te pini ma pipi lo nangtum kitab ahin pen kopi kitab lo nangtum? Kitab abang ke ave, matro bohi anchot. Oh, la bohi anchot. Bohi. Oh. Ante labangso non ke lockdown lo, sitame koson lo labangso distribution ji ke osomar? Distribution abang ke, non abang ke, neli ke school hem biam koko. Anchot lo. Oh. School khuli ta anchot pipo, khuli se matha lo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Ningkan kangthim kechoji aphan katiki nangji asok, pining aningkan abangke lang kadurepik ajoine, ke-ongdung ahavar along sok ke-e longle pen sai katiki arat atum kamatha kesung nang. Ilitum ahavar along ke jasemet sai katiki atum si ke-ong. Phan 100 angbong pen phan 70 atum ke ason ason sai katiki pen loksi chepareng. Lang avarsai ave pulote ajat ason ta tiki dun un-e pu asonsi pining aningkan abangke lang kadurepik ajok penang an ahavar along non anta sai tiki dun long vangvelang pusi birta ripdunlong. Apor ateng pen lang kephodundedet ajok jasemet sokpi katiki arat atum penang an kamatha sung nanglo. Lapen arve alang pen irrigation alang kephodun ahavar along ke sok-e longbomlo pusi chinidun. Pu pule langdam pusitame pining aningkan abangke sok ke-e longle ahavar si ke-ong munak ajok kecho move kejun move akesung chetong nangkok pathek. Lasi sorkar ahin pen eson bak asai kedengpon kenangsot. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo.